Halo teman-teman semua, kali ini kita sudah menemukan mainan yang sangat kotor sekali dan banyak sekali teman-teman. Wow, sangat berlumpur sekali teman-teman. Coba kita lihat di sini. Wow, lumpurnya sangat coklat teman-teman. Wih, kotor sekali ya. Ayo kita cuci teman-teman. Kita cuci mainannya ya. Ayo kita ambil wadahnya dulu. Pakai ini teman-teman. Wah, di sini ya. Wah, kita cuci teman-teman. Kita ambil satu persatu ya. Wow, wih, kotor sekali. Wih, lumpurnya. Wow, wih, hehe. Wah, lumpurnya sangat pekat teman-teman. Wow, wih. Kita kumpulkan di sini ya. Lalu nanti kita akan cuci. Nah, di sini sudah kita siapkan airnya. Wih. Nanti kita akan mandikan mainannya. Wih. Asik sekali. Wow. Sangat coklat dan sangat lengket sekali teman-teman. Wow. Kita bereskan di sini dulu ya. Kita ambil satu persatu. Wah, ada bulldozer juga. Ada apa namanya? Beko, mobil beko teman-teman. Wow, ada bulldozer juga atau mobil gilis juga ini. Wah, tinggal yang satu. Ini adalah topeng Hulk. Wow, keren. Topeng Hulk. Ayo kita cuci teman-teman. Sangat kotor. Wih. Kita taruh di mana ya? Taruh di sini aja teman-teman. Kita pinggirin dulu. Kita siapkan airnya. Wih, wow, wih, berat sekali teman-teman. Wow, kita taruh di sini dan kita akan cuci di sini ya. Wow, taruh di sini teman-teman. Kita ambil satu. Wow, kita cuci ya. 1, 2, 3. Wow, ternyata ini adalah dump truck teman-teman. Wow, sangat keren, warnanya kuning. Wah, wehehe, wow. Kita taruh di sini. Kita ambil lagi yang ini. Wow, sangat kotor. Wow. Wih, ini mobil balap. Keren. Kita ambil lagi. Wah. Kita lihat mobil apa teman-teman. Wah, ternyata mobil gilis. Ini untuk menggilis aspal. Wow, sangat keren. Taruh di sana ya, kita kumpulkan. Kita ambil yang ini teman-teman. Coba lihat teman-teman. Wow, ternyata ini adalah mobil mixing ya, mobil mixing atau molen. Wow, keren. Wih, mantap. Lanjut lagi. Wow, ini mobil apa ya? Kita lihat teman-teman. Hehehe, ternyata mobil balap, mobil McQueen. Wih, warna biru. Coba kita ambil satu lagi teman-teman. Wow. Wih, warna hijau teman-teman. Wow, ini adalah mobil McQueen, warna hijau. Wow, keren. Kita ambil lagi. Ini adalah bulldozer. Wow, kotor sekali. Wih, sangat keren, langsung bersih teman-teman. Wow, mobil bulldozer. Kita ambil lagi. Wih, 1, 2, 3. Wow, sepertinya ini warna merah. Wih, keren teman-teman. Wow, McQueen warna merah. Hey, sangat keren.
topengnya kita cuci nanti ya. Kita cuci dulu yang mobil kecil-kecil. Wih, wow. Wih, ini adalah Lamborghini warna biru. Wow, keren. His. Wah, ada mobil. Apa namanya teman-teman? Mobil beko. Wah, mobil bekonya keren. Wih, sangat mantap ya. Wih, keren teman-teman. Wow. Bisa ditekuk-tekuk. Wih, sangat mantap. Lanjut mobil balap lagi. Coba kita lihat warnanya apa. Coba teman-teman tebak. Warnanya adalah teneng, warna hijau. Wehehe, sangat keren. Wow, warnanya hijau teman-teman. Wih, tapi kotor sekali. Masih ada satu mobil loader. Wah, atau bulldozer. Kotor sekali. Wih, langsung bersih teman-teman. Wow, tuh kan langsung bersih. Wih, sangat mantap. Wih, lanjut lagi. Wow, mobil balap lagi. Wih, ternyata warna oranye. Wow, keren. Wih, warna keren, warna oranye teman-teman. Wow. Wih, keren. Lanjut lagi. Wah, mobil yang terakhir. Coba tebak warna apa teman-teman? Dan warnanya adalah tadang. Wow, warna kuning. Yeay, sangat keren. Wow, McQueen warna kuning. Wow, sangat tampan sekali. Wih, keren ya. Lanjut, ini adalah wow, ini ada topeng apa ya teman-teman? Coba kita cuci teman-teman. 1, 2, 3. Wih, coba teman-teman tebak ini topeng apa? Wih, dan tadang. Wah, ternyata topeng Hulk. Wow, keren. Wih, keren teman-teman. Wow, topeng Hulknya sangat seram. Wow, mantap. Kita cuci. Wish, ketekuk teman-teman topengnya. Wish, wow, sangat keren. Yes. Sudah selesai kita mencucinya. Bersih semua teman-teman. Akhirnya kita selesai dan terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di subscribe ya, karena subscribe itu gratis teman-teman. Dan biar tidak ketinggalan video baru dari kita. Terima kasih dan sampai jumpa teman-teman. Dadah. Yeay. Wow, dadah.